8. uThixo akakulibelanga. uThixo uyayazi inhliziyo yakho. uthi ngakwazi usesesizalweni. Glory to Jesus. uyayazi ipain yakho, uyayazi isidingo sakho. kodwa uThixo uyayifuna emntwini ngoba umuntu amdumise uNkulunkulu, amsukise uThixo. uthi umsukise nasemsebenzini. lithi izwi lenkosi kumele ukuze thina sibe ngabatatamisi ebantwini. Haleluya. singalwi thina. Haleluya. ibizo lethu loba sitatamise abantu. ekholwa engakholwa, ekuthuki engathuki, ethetha amazwi angahlambulukelanga nahlambulukileyo. kodwa kumele ukulwa thina, simele kutatamisa. angekho ushumayele levangeli ndithethayo ungazili ukudla. angekho ungema ngale vangeli ngokwehlabathi ungenalo ixesha lakho noThixo. uzolibala futhi uzobangapha kwakho nibe nguwe bathukayo. Haleluya. ayisiso zonke ivangeli onoshumayela ungazilanga. ezinye sifuna ifriji uyivale ngoba ikhwele uzile. uthi Nkosi ngifuna wena. Thixo ndinikile leso, ndidinga ushumayela. ndidinga uyisasaza, ndidinga uyithethezweni ukuthi uYesu uyabuya. Haleluya. uYesu uyaphilisa. ngiyabona ungayenzela nithe kukhoma ivini abaphathi bakhoma amadolo bamamele ebekhoba ngolosihlanu kumi endiza pastor na. Haleluya. bathi Thixo mkhulu. indoda etyebe ngokwemali bathi mna ndityebe ngokwezwi. asihlangani ungatyeba ngemali kodwa bandityebe ngekwezwi. ndihamba ndiyaphumela. Glory to Jesus. Haleluya. yakhoba le ndoda, yakhoba ndiyayifundisa kwayo, ndiyayimamela ndiyispekta le ndoda. Glory to Jesus. bayayoyika mabayibona, bayayesaba kodwa nanto ijonga iyasho. ndayiqonda ukuthi ayiboni mna, ibona uNkulunkulu. Yiglori kaThixo. asabonakali mna kodwa ubonakala yena uThixo. ibona lonto nawe owabishumayela uThixo mabonakale wena, abangaboni mna, ukuze ibullet zingabethi kuwe, zibeke kumnikazi ibullet. wenza iphutha uhlanganise ngawe. ungazigovisi ngento kaThixo. ekuThixo phambi kwakho ulandela ufollow uThixo. Haleluya. the reason esithi haleluya osuku bethanda ngoko makawuthwale lento ayofosi but uthwale umnqamlezo undilandele. Anshumayeli ndizezwe lenkosi. khona umshumayeli. Ngifisa nje i-message. Ngifisa nje i-message. Haleluya. siyaphakama sime ngenyawo. sizophakamisa umvangeli. mamukashe sizothandaza khapha benhloko. Moyingcwele omkhulu izwi lakho likhulu liphakeme kakhulu kunentaba. izwi lakho liyekeka. izwi lakho lidala ongekho bekhona. nabo benyula wakho Moyingcwele thetha ngaye namhlanje. dala into entsha ngaye Thixo. masiphume Nkosi usumbatha amandla njengengubo. masiphume Nkosi kule ndawo siphilile. banye bengene beminqwini, banye bangene benemibuzo, banye benkosi bangene besola, kodwa mabaphume bephendukile. izwi lakho egameni lenkosi Yesu waseNazaretha. Moyingcwele makabe mbhobho wendaba ezilungile. Nisa yena Thixo makabe ichannel. izwi lakho
uNkulunkulu longeyo egameni kaJesu waseNazaretha khalimela kaJehova yonke imimoya ezofuna ukuphazamisa ndiyayibinda right now ndiyayibhesa egameni kaJesu waseNazaretha in the name of the blood of Jesus. Baba siyabonga kakhulu ngegama lenkosi Yesu waseNazaretha vela ngashaya izandla eseza ukuvangela phambi egameni kaYesu waseNazaretha. Father, take your platform. God bless you. Hallelujah. Jesus, hallelujah. 1, 2. 1, 2. Jesus. And worship you. Oh, be lifted. Oh, be lifted. Our crown. And worship you. Oh, be lifted. Oh, be lifted. Oh, be lifted. Ayibongwe inkosi Jesus, akabonge ongcwele. Hallelujah, hallelujah. Okokuqala andibulise umnikazi webandla umoyingcwele, isithandwa somphefumulo wami, indoda endikhaphayo, indoda endihagayo, indoda ecebisayo, indoda endikhuzayo, indoda endijongileyo. Hallelujah. Ndibulise ke the angel of the house utata umpostile, ndibulisa umama umpostile, ndibulise bonke oomama ootata bonke abakhoyo mama, ndibulisa ke abantu abatsha iSunday School ngelihle igama lomfeli nomvukelwa uJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Uyazi manje ke utata umpostile esithi iibhosi ziye zaguqa kuye, ndithi enhliziyweni yam ndiyambonga uThixo ukuthi ndagcotywa nguye. Haleluya. Ndibulela ukuthi ugcobo endinalo lwasuka kuye.